kum 2021 ka beirual program a zan 29na lawmawm tak ei hong tlung nawk tak sikin, hi zoro ṭha ne petu, ne ruaitu ei Pathian ma a hin lawmthu om bak se ei ti a nih. Vuan zana ei thupui ri ngai rang hi, Rithla a sip chu Pathian roinpuina mu theina a nih i ti hi. Tirtawn Sinthaw bung 7 ka ri chang 55 ka ne 56 ka a hin ei ri chang ringatna ai nit ang kan. Thiam lam lamin Pathian thu ei zuang i sir rang a nita. Mipui khomin ei lungril ei ngaituana hei, ramual thil ei ngaituana ei vong tin tin hei kha pai ei ta. Hi thucha roinpui tak hi kei khomin tluk i naw ne, rat i naw tak puma ki sir rang a nit rualin, mipui khomin tluk i naw pum puma Pathian thu ri ngai ei hong khom a nit thei a. Nikhomsela a tluka ne siam theitu ei Pa ei Pathian lungkhamna, rithla zara khan vuan zana hin Pathian lungkhamna, ṭhatvurna tam tak i dong ranga, risabeina nei, ei lungril ei ngaituana hei Pathian tiang ngat ei ta, Pathian thucha ei ri ngai rualin, Jisu Krista rithla i dong thei rang khomin lei ri siam ei ta. Vuan zana ei zuang i sir nuam tak chu, hi ei ri chang ringatna a ei zuang i mu a hin, upa sari ka hei laia mi khat ka, Upa Stephen a hi, a thurchi ei zuang i sir masa nuam a nita. Hi ei thupui hin hangma tiang hang fe thiai mai ei ta. Nakana a mong tiang chu Pathian roinpuina ti hi ei hang i lut rang a nit sikin, Pathian roinpuina ei ti rual a hin, Pathian roinpuina a mel bang ni loin, Pathian omna khopui roinpui zia khom hi zuang i sir sa ei tum a nita, ei phak a nitin chu. Tu khomin lungril ngaituana hei inru thiangin Pathian ina in Pathian thucha zuang ri ngai phut thiai ta ngai ta. A tuna ka zuang i cham tak ang kan, Upa Stephen a hi, upa sari ka hei laia mi khat ka a nita. Iamna ni rithla a sip a nit i ti hi Tirtawn Sinthaw bung 6 ka ri chang 5 ka hin lei sir tak a nita. Upa Stephen a hin Pathian thu a sirna a hin Juda nam hei tian a ta, Pathian nam ri thiang, Pathian nam ri thlang an nit dan ne, zan thla hein an lei inpuang tak Messia la zuang rang thu hei hong i sui in, Jisu Krista hi Pathian i tir a nam hei sual bawi a ta an zawk rangtu a nit. Nikhomsela a zuang thu lei inpuangtu hei kha nin lei thata, ama ngei a zuang tenan khom nin lei nawla cross a i khaiin nin lei that a nit. Nangmani ngei hi Pathian dan vantirtawn hei zuang i thak i dongtu chu nin nit. Nikhomsela a zawm nuam i nawtu hei nin nit, i tin a sir pek a. Kha a thu sir kha, an sual zia hei, an ṭhat naw zia hei kha, hi Upa Stephen a hin rithlan an mu lam ang ka takin a sir pek a, ri ngai nuam a ka Upa Stephen a hi i that rangin an ri siam a. Khan chu i that ranga an ri siam lai taka khan, Stephen chu rithla ri thiangin a sipa ri van tiang a en ngit laia khan, Pathian roinpuina ne Pathian chang tianga Jisu a ding a mu tak a. Mipui hei ziang a khan en ta u, ri van ri ong ki mu a, Pathian chang tiang miriam nai pa ding khom ki mu, a ti a. Khan ni selan lungin an denga Stephen a chu ai thi tak a nih. Hitaka ei zuang ri sin ranga ei nuam chu, ri van tiang a en ngit i ti hi. Ri van tianga thlir ngit, ri van tianga en ngit i ti hi ei thupui laia poimaw tak a nit i ti hi zuang riang ei ta. Rithla ri thianga sip hein chu Pathian roinpuina ne renglengna ri van Jerusalem an mit ngeiin an i mu thei a lei nita. Eini khomin ei taksa mitin mu thei khai no khom ei lan, rithla rithianga sipa omin, i amna mit a hin van khopui, Pathian roinpuina ne, Pathian omna khopui reng lengna roinpui tak chu ei mu thei a ni ti hi, hi ei thupui hin ana insei, ana ril a ni ti hi ei riat a. Rithla a sip ringnun i nei hei lut zia chu Upa Stefana dingmun a hin ei zuang riat hi a roinpui tak tak a. Upa Stefan rithla sipa siamtu ei Pathian hi roinpuiin om masa sela. Hi ei zuang i sir tak ang khan, rithla a sip i ni rang a hin ei siam a poimo tak a, koin dang hei khom hin. Rithla a sip ringtu ei ni tim i ti hi vuanzan in rifiang ei la ei nuam tak a ni. Hi vuanzan a ei inkhom bang ni maka zan i tam tak ei zan lei thleng tak hei hi. Beirual thupui hi zan 20 ka kuakna vuanzan te na hin ei hong irsei tak a ni ta. Thupui ei zuang ir ngai mur di hi rithla a sip ti mani, rithlan chu i ti mani, rithla chu i tin mani. Thupui hi rithla thur chi ringot hi ei hong ir ngai a ni ti chu tu khomin rimai no mina. Kha rualin hi rithla chungchang ei zuang i sirna hin, rithla hi te ei dong phak takim thla ka hi ei hong ir ngai tak a ni rual a hin, aw, nungak nu, Pathian rithla kha nangma khan a lut tak takim, ne ham thei im, tlangval pa khomin, dongpu khomin, nu hei khomin, lei rifiang ei ta. Nangma khan Pathian rithla kha a om tak takim, om akim, lei rifiang ei tiu. Rifia loin thupui hei ri ngai a, ei thunga in ri mu buk pumin mani, ri tha boi tak pumin mani, loi ei loi sin rang mani ngaituana nei chungin Pathian thu hei ri ngai mai ngai a ni duai chu. Hi rithla ei ti hi thla pum lum ei hong i sir tak zan tina, ei sawl ei hal ne khom Pathian thu ei hong i ri ngai hei a hlong ei chang rang hi i ring i om tak a ni ta. Hing kana rithla rithiang thur chi hi kum dang hei chu ei Synod in thupui in se nok zel ual khai no nia. A ni no le bial khomin se zel zel ual thei ti khom tung ual mang mia. Vuan kum chu vannei tlak takan ei Biateram Synod hin thupui roinpui tak rithla a sip i ti no le, rithla chu i ti mani, rithla thur chi ringot hin beirual thla pum lum hi an nei mangpui hi keiman chu a lut ki ti tak tak a, ker ngai in lut tak tak a. Ki dam phot a, a ni tin chu Pathian zarin beirual inkhom hang i dam khom hi a poi ki ti a ni. Dam i no hi ki tum a ni ta. Thupui hi a reng kan kip koi a ri ngai vanga ki ringnun a hin, keima ne fatu bu tui tak i ni rangin ker siam a ṭan ki lak chu a ni ta. Ni khom sela Pathian rithlan i rat rang ne, i har rang a ne nuam lam ang ka chen chu ki rat i no a ni ti chu nin nei mu a ni ta. Rat no chung ne, result tak chungin ni khom sela Pathian zara hi beirual thupui roinpui tak, thupui lu tak, rithla sip chu Pathian roinpuina mu theina a ni ti ti hi ei hang ir ngai nok rang a hin, Pathian roinpuina mu thei rangin lei ri siam ei tiu. Ingkan im thong ei ta Pathian roinpuina ei mu thei rang ti zong sut masa ngai lai nuam a. Pathian roinpuina mutu i ni hei hi, tu hei man i nit ne, ingkan im a ni thong ngai ti hi ei thiam lam te ten a toi thei dor ka toi in zuang ei sir ei tum hi. Johana bung 11 ka, richang 40 ka hin ei zuang en in chu, ni iamin chu Pathian roinpuina mung ni ti, nang ti mang ima ti hi. Lazara a farnu Marthi ziang a khan ei puma Jisuan ei ti pek a ni ta. Lazara kha a thina sun li ka, thlana an phumna kha a ni tak a. Marthi khan, Puma, an phumna sun li ka reng a ni tak a, a nam se tang a ti, a tia. Ei puma Jisuan ei ti chu, ni iamin chu Pathian roinpuina mung ni ti, nang ti mang ima, a tia. Khan kan Marthi khomin a iam tak a. Ei puma Jisu Krista khan thil tinreng sin theina, Pathian roinpuina a lang ngai ti kha a iam tak a. Kha a iamna khan, ei puma Jisu Krista ngei khan Pathian roinpuina nei, Pathian ziang a hang ṭongṭai a kha, a ṭongṭai rualin Pathian sin tho theina ri khel tak ne roinpui tak chu a zuang i lang tak a. Lazar, hong suak ro, a tia. Thlan khur ata hong suak rangin thu a zuk pek chim a khan, Lazar kha thlan khura sun li ka leizal tang an na mise ranga mi an tung tak, an zirpui hei khomin a thunam ranga an sa bei tak kha. Thlan ata kha voi ka rengin a hung suak a, Pathian roinpuina chu a ilang anit kha, Pathian roinpuina om nawk se. A khel tak tak ain. Mi'n an iam a, an itin chu Pathian roinpuina hei an imu thei ngai keng ain suapui hei. Ni khomsela an iam i naw tu hein Pathian roinpuina zong khomsela mu naw nia. Iamna nei a, ama a an iamna nei an tungna ring a tu hei hin Pathian roinpuina chu an irtem ainit, an mit ngeiin an imu ainit. Thil roinpui tak kha muna khan a itlung ainit, Lazara tak chung ngei ne. A far hei makung ne. Mipui tam tak hei makung khan Pathian roinpuina inlangin a om i ti chu ei zuang imu anit a. Lapui number 18 ka ri chang 46 ka hin ei zuang en a ni tin chu. Nesan in ringtu Pathian roinpuina chu inthangin om ri se, i ti hi ei zuang mu a. Reng David a hin, i ral hei ne an ri doi lai khan, i ral kuta thi thei tlak miriam anitna khan, i ral kuta ri thokin Pathianin a vengin zawk a, a sanin ring i ti kha a mun fel ten an chu, a riatin fel ten an chu. Nesanin ringtu Pathian roinpuina chu inthangin om ri se i tin. Lapui number 118 ka ne, ri chang 46 ka hin la a irziak suak, a isak suak tak chu ainit. Kha sikin, vuanin ta koin dang sunga mipui hei hin vek te, ei Pathian roinpuina, ei Pathianin a nesanin ringna roinpui tak hi, inpak rangin lungril ne titi takin, rithla ne titi takin, lungril sungin thuk taka ri thoka hin, ei Pathian inpakna lungril hei sua theiin ti hi fiang ei ta. Ke sua theiin ki Pathian inpakna hi. Rithlan keima hin sin i tho in, Pathian roinpuina khi a nen mu in, Pathian roinpuina kertem ni nikhua om tak im tik lai suna khom. Biak ina mani, loia sin ki tho lai in mani, ani naw le thing ei ri kit lai in mani, tak tiang mani munin khawk ei om lai mani, vadung varuamin thim ei rul lai hei khan, Pathian roinpuina ei ri tem ni om tak ngai im, ri fiang ei tiu, ei ringnun sut kir ei tiu. Rita ei tuk ngai hei mani, thing ei at ngai hei mani khomin, Pathianin an mani sin roinpui a sin pek a, lungkhamna an dongna lei tam ngai a ti. Ni khomsela, kha riat theina nei rangin chu, Jisu a iamtu ne, Jisu a rithla dongtu ei khan keng an riat thei ngai chu ainit. Ni khomsela, ei ringil ngan khom ni thei ti. Sual sikin kha Pathian roinpuina ei dong hei kha ei ringil nawk ngai chu ainit. Kha sikin vuan zan hin, ei lungrila sual ngaituana om hei, Pathian roinpuina mu ranga, Pathian rithla ei mania zuang i tlung rang, rithla mit nen var pek rang tu, ei mit nen var pek rang, ei iamna mit nen meng rang tu, rithla dan tu kha, ei mani lungbawk, ei taksa nuam lam, ei tuina, ei dik, ei ritina, ei felna hei ne. I var ei ritina hei, Bible i thiam ei ritina hei, inkhawm tak rita ei ritina hei mani. Koin dang sunga mang tlak ki nit, keima hi koin danga mi'n an nei en lut tak tina mani. Ani naw le, ei sina khom ni sela, khawtlang sina khom ni sela, keima hi mi matona suak ngai ki nit. Ani naw le mi matona roi rel thei ki nit. Koin dang committee a mani, khawtlang committee a mani khom roi rel tu, keima hi a thiam tak ki nit tina mani. Khawtlang sunga nu hei laia keima hi ruaitu ki nit tina mani. Kha nitna ei mani a om kha, Pathian rithla, ri vanram ne, Pathian roinpuina nen mu thei rang tu rithla dan ngai tu chu ainit. Kha sikin, hi hei murdi hi khel ei ta. Kha hei kha ramual ngaituana anita. Miriam lungin trong anita. Kha ei miriam lungin trong tha naw, Pathian rithla ne nen zom thei naw tu hei kha khel vang ei ta. Pathian rithla dong rangin ei lungril hi lei Pathian tiang lei ngat reng u. Efesi bung 1 ka ri chang 12 kan ei zuang en in chu. Eini Krista a tungna ringat masa hei Pathian roinpuina inpak rang ei nit ti hi. Tirton Paulan Efesi koin dang hei ziang khan ei ril anita. Eini Krista a tungna ringat masa hei, suapui hei, ein Kristianna, Jisu Krista kiriat ei tina hi a sawt tham tak a ni ta. A sawt tak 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 a. Ei pi ei pu hei khom a lei thi, an lei tam ta. Vuan suna la dam hei khom hi naipangte bak ni khai mang me iam na lam a hin, ei puitling mel tak ei nit. Un lian mel tak, ripu thei tak ei nit. Thu sir khom hi inrum tak tak kai sirpui nang khai naw. Mani riat thiamna ringot khoma Pathian roinpuina i dong thlak rang ri hoi tak chu ei nit. Nikhomsela, ramual sualna hi ei khel thei ngai naw sikin ne. Ei mani nuamna, ei mani tuina hei machin ta kizuang i sir ang kha khan, ei mani a nitna ei nei hei mani Pathian ritla dangtu, ei mani lungbawk hei kha ei khel ngam ngai naw sikin, naipang ang kan vua ni tena hin. Thu khom hi ri ngai thiam thei bak in on mani. Thuriltu hei khomin rilin tak ang kana an i riat ngai hi chu ei nit. Ingkanin mipui hein thu an i fak thei rang, ingkanin an i dong thei rang ti hi thuriltu hei rang khom a buaipui om tak ei nit ngai kha. I thaw mani ei tin chu, iamna lama hin, ei kum i hang i tep rang ni sela chu, Kristian ei nitna hi chu ei tam tak a ni ta. I tam tak lei nikhomsela, iamna tianga ritla mita i thlira i sutin chu, naipang tak i ni hei tam ngai sik a hin. Ei ir noi dek ngai ei nit, rotuai i neng ngai ṭha ti naw. An lar vura chu, ei nenga ei kiak buk ngai ang kha hin, ei ir noi ei nit. Pathian thutak hi, min an zuk sira, a zuk khir viat khoma, ei lungril kha a koi phak ei nit. Nikhomseka ei murdi kha, eini Krista tungna ringat masa hei hin chu, i khel ei ta, Pathian roinpuina kha, iamna mitin, ritla mitin mu ngei ta, ei inpak rang mi hei lai khan an puang rangtu ka ke ngei nit tak suapui hei. An puang rangtu ki nit ta. Thingkung dailim nuaia i thung tiana, i buk ngit rang rua ni khai mang me suapui hei. Harna ei dongna khom hi a tam ta. Ei limna khom hi a sawt tak suapui hei. Nikhomsela i thaw sikim vua ni tena hin naipang ang kan ei om a, tual ri dai lai hei i te an i riat ti naw. A sia a ṭha khom an i thlei thei naw ang kha hin vuan sun tena ei lei i khun tian. Tualai ri dai naipang ang kana i bal ret rut ka an i om ngai ang kha hin te, ei lungril hei bal khap hi. Ei lungril hei ei nim khap hi. Puitlingna lam ei pan ei poimaw tak ke Pathian ritla dong rua ne. Pathian ritla ei mani a thu ei sir kha midang hei sir pek rang rua ei nit tak a ni thi. Kha sikin, Pathian tianga hin, ei puitling rangin ri siam ei ta, naipang ang kana om mai mai rang ne, thu ria naw ang kana om mai mai ranga, ning i bei thei chi ni khai mang mia. Thurchi ṭha sir rangin kal chawi rang rua ei nit tak, thurchi ṭha sir ranga kal i thoktu ei nit rang ei poimaw tak a ni thi. I thaw sikim limna ei donga, ei lungril hei a lawm a. Koin dang dang reng reng khat ka khom, ei koin dang rimingin ei thaw thei ngai naw. I thawm ei bial sunga luate, ei ri fang thei ngai naw. I thawm ei bial ei khel thei naw. Presbytery level a luate Pathian thu le zukin puang ta rei u ba. Hi dawr ka koin dang un lian tak, iamna a un lian tak rang ri hoi ei nit hi. I thaw sikim ning i bei riam ka ei khuna, ei ṭawngṭai kip ka, aw Rengpa, kei chu ra ti naw ki ni ta, ni ngaidam ro kha tena bang kha ei ṭawngṭai ki kha chung tiang reng reng kha a fe thei khai naw. Ri sut ei poimaw tak. Puitling lam pan chia ei ta. Upa Stephen an rivan tianga en ngita, i ti hei zuang i muan i ta. Van tiang ei thlir naw a ni tin chu, hi nuaia roinpuina hei ne, rineng chung hoina hei hin ei tang maia. A ni tin chu, van tiang thlirna kha roi a ta, hi tiang van tiang ei thlirna ar sang dawr ka Pathian roinpuina chu ei dongin ei mu rang a ni ti hi i fel tak kan ei riat in. Kha sikin, rivan tiang thlir ei ta, hi nuaia ei intakna hei mani, ei sualna hei mani, ei naw le ei siatna hei mani, ṭha ei ri tina mani, fel ei ri tina hei ne, i dik ei ri tina hei, I rat ei ri tina ei mur di hi khel ei ta, kha khel a khan khin vantiang thlir ei ta, ramuala mi hein an ne kawk in siat duai le khom ngaitua naw mi ne, mi hein an ne doi le khom ngaitua naw mi ne, vantiang thlir ei ta, ei Pa ei Pathian kumtluanga ranga ringna ne petu, sual khur inthuk ata ri thoka ne kel suatu, Central Jail-a Sultan-an ei khum zoi tak hei, tala lian taka a ni khai, miriamin a ni ong thei khai naw ei ka, ei Pathian Jisu Krista zarin, kha a thirang hei, phasi tho rang banga chuk tak hei kha, ei Pa ei Pathianin a naipa ne zu kitir pek a, cross lera kaiin, tlawmna tentir tlawm a, a thisen ngei senga, a nerhlanna sika khan, vuanzan na hin, inzalen ei nit a ni ti hi rian thar nawk ei tiu. Zalen ngai hei nit takin te, vantiang ni mak mei thlir rang tak suapui hei. I thawm hi nuai hoina hin ki tang mai. Hi nuai roinpuina ri zula hin i rangin ki ei tang mai rek a. Hin kana i tang a i ri bila. Sualin an ei khuap i lum mai rang chi ni khai mak me. Sual ata inzalen ei keng ei nit ta. Sual ata inzalen ei nit tak sikin. Vantiang thlir ei ta, Stephen-an vantiang a thlir a. Pathian roinpuina ne, Pathian changtianga Jisua ding a i mu kha. A roinpui thlia chu. Pathian chu roinpuiin om sela. Hi Stephen-an van roinpuina a i mu ne, Pathian roinpuina a i mu bang ni naw ni. Eini khomin ei iamnan ei mu rang keng suapui hei. A mu thei nawtu ei nitin chu, rithla dong nawtu hei keng ei chuk rang suapui hei. Kha sikin, Pathian roinpuina mu rangin, Pathian rithla dong thei ei nit rang ei poimaw tak a ni. Pathian rithla dong ei ta, Pathian rithla kairuainan ei ringnun i feng ei ta. Vantiang ei iamna ne, ei thlirna in sang ei ta, van khawpui thlir ei ta. Pathian roinpuina mu rangin tum ei ta. Hi nuai roinpuina hi mu rangin ri zul khai naw mi nu, ri tem nang khai mak. Ei sanin ringna rang, ei sanin ringna ri kip dong rang nikhua hi a nai tir tir tak a, ei iam phut laia neka khan chu ti kha, tirtawn Paul-an ei ti ang khan. Ei iam phut laia, tian laia neka khan chu, koin dang i ding sawnga neka khan chu, ei sanin ringna ri kip dong rang nikhua hi a nai tir tir tak a ni. Van khawpui ei pan rang nikhua hi a nai tir tir a ni tak sikin. Nuai tianga thlir nawk a, ri zal mel ri put rang rua ni khai mang me ti hi chu ei thucha ni, Pathian thucha ni. Thupuang bung 21 ka chang 10 ka ta 14 ka te na hin la zuang ri ngai nawk ei. Khan chu rithla khan i sang i lian pa si pa a ne thui a. Jerusalem khawpui ri thiang kha Pathian ziang ri van ata zuang i tum kha a nen en a. Khawpui khan Pathian roinpuina a khum a. A ra el dan chu lung mantam, jasper lung, crystal lung angkana var a nit. Crystal angkana var a nit. Hi Thupuang ri ziaktu ngei khom hin Pathian rithla a i dong a ni sikin, kha Pathian rithla a i dong khan a thui a. I sang i lian pa si pa khan a ne thui a, Jerusalem khawpui ri thiang kha Pathian ziang ri van ata zuang i tum kha a nen en a, a i ti a nit hi. Pathian rithlan a thui a kha. Miriam ni khom sela Pathian rithla kha a dong sikin Pathian rithla khan a thui a khi tiang. Tlang ri sang i lian pa si pa a luipui a. Pathian ziang a ri thoka Jerusalem khawpui roinpui tak zuang i tum a in mu a ni ta. A roinpui zia chu. Khawpui khan Pathian roinpuina kha a khum a. Lukhum angka hin khawpui khan Pathian roinpuina kha a i khum a nit ti hi a i mu thei nit kha. Ingkana a i roinpui rei ta. Kha khawpui khan Pathian roinpuina a khum a. A ra el dan chu lung mantam, jasper lung, crystal angkana var a nit. Khawpui bang i sa tak ne ri sang tak a nei a. Kha kulpui khan daikot 12 ka a nei a. Daikot hei kha vantirtawn 12 kan an ngak a. Daikot hei khan Israel nam 12 ka hei ri ming a chuang a. Kha daikot hei kha sak tiang i thum ka, mar tiang i thum ka, sim tiang i thum ka, tlang tiang i thum ka an om chit a. Khawpui kulpui bang khan ringatna lungphum 12 ka a nei a. Kha lungphum hei a khan berate tirtawn 12-ka hei riming a chuang sa, iti ei mu a ni ta. Berate tirtawn 12-ka hei, ei Puma Jisuan koilom 12-ka a irtlang hei kha, an roinpui zia chu ri ngai ta u, rizuk om a ki ma. Ki irzuk tak tak a ni suapui hei, an chan ṭhat dan hi. An i chang a kha ki chang thei rang ni sela, ri nenga thil hi ite, ki irzuk rang rua om a ke suapui hei. Ei irzuk rang rua om a ke. Ramual hoina hei hi ei kan rang rua om a ke. An roinpui zia chu foi kal zuang ti no. Khopui kulpui bang khan ringatna lungphum 12-ka ei nei hei kha, kha khopui kha lungphum hei a khan berate tirtawn 12-ka hei kha lungphum chunga khan an riming ei chuang a ni ta. Ri neng chunga miriam hei a thi hei murdi khom hin mi fel ritla hei khan chu Pathian ziang an fe tikin en an ta. Berate tirtawn 12-ka hei kha chu an roinpui zia chu an i mun, an i mu nge rang a ni. Jerusalem kulpui lungphum bula khan an riming kha an sika khan ziak vang ei nit kha, ingkana ei lutin ei roinpui rei ta kim suapui hei? Rizuk ei om tak tak a nit kha. Eini khomin khangkana lungphum chunga ei riming i chuang tlang ni no khom ei la suapui hei. Miriam i chinte mai mai, khokil donga om mai mai, mi laia thu sir thlak khom ni no, mi laia Pathian inpak rang khoma i zak i oma ri be. Thiamna reng reng nei no, lutna reng reng nei no ne, varna khom nei no. Hlukna reng reng i nei a, ei riat i no ni khom sela, ei Pa ei Pathian lungkhamna sika khan, ei Puma Jisu Krista a khan thiam a nen chang takna sika hin, kha khopui sunga khan ringna lekhabu dang kha ei riming chuangna ranga lekhabu khan i phal ei nit tak hi. Ei roinpui nit kha. A roinpui tak tak suapui hei. Miriam ngaituanan chu kha ei ka huam phak ma ke suapui hei. Pathian ritla dongtu a inkeng khangkana an roinpui zia kha an mu thei a. Chungtiang ri vantiang an thlir ngit a. Ri neng hoina ei ri zul khai maka. Ri nenga intakna ei chu an khel a. Van khopui a an roinpui rang zia kha i thlir chungin nuai rama hin thurchit ṭha sirna sin i thon, thurchit ṭha inpuangna sin i thon, Pathian roinpuina sin i thon kal an i chawi in, pu tiang, khopu tiang an fepui a, khopui pu tiang kal an chawi a, an suakpui a. I zakna ne mualphoina tinreng hei khom an i tong ngam ei nit. Mi hein sirin se man sela suapui hei. Mi hei khan musit khom sela, in riang fap fap kan fe khom sela, kha an mit rithli ne a in riang fap fap ka, an kal chawina, an insungkua intakna ei tinreng i masana an kal chawina kha a hlong chang no ni ti hi, Puma Pa Krista khan an tungna kha an ringat ngit sikin, van khopui a khin ka riming a chuang i ti an riatin fel theina sikin, an ni an tungna kha ri zal khai maka, an yamna kha i rat tir tira omin, Pa Pathian ringna lekhabu a khan ka riming ei chuang a ni ti ti tungna ne, yamna, riatin felna, ritla khan an nei sikin, nuaia intakna hei ne, deng theina hei chu an i khelin, an i tuangin, an i fe ngam ngai chu ei nit. Pathianin roinpuina chang sela. Khopui elin var rangin i nina i hla nang maka. Pathian roinpuina khan na elin var a. Berate khan, berate kha a meiser a nit. A vara nam tinleng an ta. Ri nenga reng hei khomin an roinpuina hong chawi in lut an ti. A daikot hei kha ri ong mai tang a ta. Khar thlak khai no ni a, zan om khai no ni. A sunga khan nam tinin an roinpuina ne chawi in risangna hong chawi in lut an ti. Thil inim ite hong lut thei thlak no ni a. Thil porin che sin hei ne, mi lak bur hei hong lut thei thlak no ni. Berate ringna lekhabua an riming i chuang hei bang lut an ti, ti hi ei mu a ni ta. Ingkana ei ṭhatin ei roinpui rei ta kim Pathian thu hi suapui hei? Ingkana ei lutin ei thiang rei ta kim suapui hei? Ringna lekhabua riming i chuangtu hei chu an ham a ṭhatin an van a ṭhat bang na suapui hei. Inkana inpak an tluk rei tak imna? Ringna lekhabua, berate ringna lekhabua riming hi chuang thlak. Nu hei, nin riming hi ringna lekhabua chuang thlak ani tim nin rifia ngai im? Suna loi nin sin lai khan, nin sawl ngei ngei lai, nin rithlana khuk diai diai lai khan, hi nuai dam sung kikhel takin Pathian zianga ka riming a chuang tak sikin, Pathian zianga rithla ringam tak kan feng kita, van khopuia khan kin ka rithla suak khai naw nia, nisa lum khai naw nia, phaivuan na sem khai naw nia, ruatui na sep khai naw nia ti hi ei thlirna a nit ngai im, suapui hei? Ei sin sawl ringot ka loi him ei buaipuia, ei dam sunga ei hek rang tak? Khang kan ni ma ka suapui hei. Ei sin sawl lai khoma, ei rithla suak lai khoma, mi hein an nerkawkin siatin mani ei ripe tem fap fap lai khoma, Pathian riming sika ei tuang ngamna kha keng. Pathian ei iamna sika ei tuang ngamna ne. Pathian ei iam ngamna sika ei chan ngamna hi kha keng. Rivana chu loman roinpui tak a hang chang rang chu ai ni. Ei Puma Jisu Krista riming i song ngama, mi'n an thon sualna hei murdi hei thung let let rangin Pathianin ne phal make. Mi lak i tho ngai rangin Pathianin ne phal make. Suapui hei, mi lak bur hei ei ti hi taksa tianga mi lak ei tho khom anit. Kha naw kha chu i ṭi om tak ki ti chu, Pathian rithla ei dong nia khan, ei lungril hei a hong loma, local crusade hei ne camping hei mani ang tang zoro hei hin, ei speaker hein ṭongin kung nan nen nei a, Pathian riming sikin nangni fial kita, hi muna hin hong i ding unlan, a lung zoi ka. Puma Pa Jisu Krista nung bang zui kita, ama sin bang tho tang kiti, a ram ta rangin ripeng kita, kiratna ne kivarna murdi kizoro nei hei hi Pathian ta rangin ripe tang kiti, ti ei kan in kut lang unla, hin maicham tiang hong i ding unla, a ti lai khan, ei ding vang ni ngai make ma, suapui hei? Ama kha ei thutiam, ei ṭongin kung anita. Pathian ne koin dang hei ma kunga ei ṭongin kung i det tak chu anita. Nikhomsela ei tho sikim ei riphial nawka, nung tiang ei kir nawka, suala khan ei ring naw ngai, suapui hei. Ei ṭongin kung kha ei ringil tak ngai mai ni rang ani. Mi lak bur ei ti hi, mi lak bur hei ei nit ani tin chu, rivan ram a nen lut naw ni, suapui hei. A tuna ei zuang i tep tak kha, thil porin che sin hei ne mi lak bur hei hong lut thei hlak naw ni ei ti kha, ei chunga in khawk rang ke. Pathian nisin i tho rangin ker pek tak ei ti ei ṭongṭaia ei rilan lai khan, Pathianin ei riat keng, ei ṭongṭaina hi kha ei ham tak keng. Nikhomsela nung kir ei tho nawka, kilei tina kha chu ka dor dor pa ki lungril lom lain, kilei tina kha chu, a tuna ner zal tia hi chu, i ranga kilei ti tang mani i ti thei chi ei nit khai naw ni. Ei thutiam ei ṭongin kung kha ei len nget rang ei poimo tak ke. Van tiang thlir ei ta, Pathian roinpuina mu rang ne, Pathian roinpuina inpak rang tu hei ei nit tak ani thi. Pathian roinpuina inpak thei loin ei dam sung hi a hek duain chu, Pathian roinpuina mun fel loin ne, Pathian roinpui zia ne, a ṭhat zia hei inpak loia, inpuang riak loia dam sung hi a hek ani tin chu, suapui hei. Ingkanim ei inpuang rang ta? Tikinim zoro nei tang ei ta? Hi taksa sin sawl chung ne, inriangna mani, ani naw le deng theina mani, rithla suakna mani ei nei chunga hin keng Pathian roinpuina inpak rangin Pathianin a nei fial ai ni, a nei phut chu ai ni. Ei rithlana suak khai naw tika khan, kha sin kha ei tho thei rang ni make. Van khopui ei lut rang ni nikhua hi, a zoro hi tute'n ei riat thei naw anita. Ei Puma Pa zuang nawka, a mi rithiang ei zuang thui rang ni khom a zoro remang mia. Kha nawka mitinin ei thi rang ni khom ei riat naw anita. Vuan zan khom ei thi thei tu mani chu. Vuan sun ngei khom khu tiang, ei suapui hei khua ngai ban tiang, mi khat kha chu vuan suna khan khom a lei thi anit, an tia. Kha lei thi tak hei khan, vuan suna thi tu hei ne, mi zana thi tu hei khan, vuan kum 2021 ka kum vang chu kum phutar thoka hin, thi kum i ti rang ang ka dorkar tlukin, miriam hi sun tin dorkar, hapta tina hin miriam i thi hi he tla rang a nanga. Smartphone i mang hei rang vangin chu, RIP riziak hi duai thei mang mia. Sun tina hin RIP riziak tul ang kan a langa. Kha an ringna a fe zun zun lai khan, nangma rek te kha ang ka khan ringna vuan zan ring am rang sela, van khopui a khan ner ming chuang a tim, Pathian roinpuina te nen pak thei tak im, Pathian roinpuina te ne mun fel thei im, rifia tor suapui hei. Tikin inlarfia rang a ni insa. Mi a ṭhen hei chu, san in ringna in i chang tak im, ei tia. Ki chang kia khom la tak manga, i ti khom ei la om thei. Ani no le chu ki chang tak in ki riat a. Nikhomsela tuna ner zal dan a hin chu, ri vanram tum thei khai mange, hin lang ke lung ri zoi khai mange ti ei om thei. Kha hei murdi ka ri sut nawk ei ta vuan zan a hin, a thar vangin ri sut nawk ei ta. Pathian roinpuina mutu ranga, ritla dong ranga Pathian in a ne nuamna hin, Pathian ritla dong no tu hin Pathian roinpuina khom mu thei no nia. Pathian ram, mu rithiangna ram ei ti, thil por in chelsin ei lut thei no na rang ne, mi lak i thonga ei lut thei no na rang khopui kha, ei chuan thei no rang ani sikin, a sikin ei chuan thei ngen na rangin suapui hei. Vuan a hin ri fuiang ei ta a tharin, ri sutin thar nawk ei ta. I thom ki thutiam hi ki len ngai no. Pathian zianga in mi lak bur ki nit rang mani ti hi ri fiang ei ta. Van khopui a lut thei ranga, phalna hi ngen ei ta, zong ti tak tang ei ti u suapui hei. Ri nenga sumpuan ei zonga, ei ritlan ei sua ngai mani, lungbuai ei risak ngai hei neka natin satin, bak sang i zaka natin satin suapui hei. Kumtluang ringna zongin ei ritat rang hei poimo ni tamak ima suapui hei. Kha khopui a ei fe tika a hoi rang zia chu, nisa lum khai no nia, i tla var khai no nia, arsi nang khai no nia, rua thlipui om khai no nia, ri kokin siatna tong khai no mina, ri musitna om khai no nia. Kha khopui elin var rangin, berate kha meiser ani ta. A var a nam tin leng an ta, ri nenga reng hei khomin an roinpuina kha hong choin lut an ta. Ri neng chunga reng roinpui tak tak hein khopui ani siam ei suapui hei, van khopui na in ri chak tlak nin mu tak ngai. Ri neng chunga khopui roinpui tak hei hi, rangkachak khopui i ti khom hi om thei ual mak a suapui hei. Khopui roinpui tak tak min an siam a, ri neng chunga hin TV hei a ta ri thok mani, mobile phone hei a ta ri thokin zuk en un lan. Khopui roinpui tak tak reng roinpui hein an siam a, America ram hei a New York khopui hei mani, ani no le khopui dang dang hei an siam a, in roinpui tak tak hei an siam a, a elin var rangin chu, nisa lum i rat tak mi dengin thei thei tu. Nisa lum sikin chu miriam hei hi ani thi thei ngai ke suapui hei. Nisa lum sikin, nikum, vuan kum sung ngei khom a khan, ni kan ta kum put tiang a khan, miriam hei an thi a, tui an ri chia a, tui a ri chia no hei reng rengin chu, tam tak ka nisa lum sikin ani thi anit kha suapui hei. Hi ri nenga nisa lum hin, an ei em khai no rang anit kha, kha nisa lum a thi tu ei khom kha, Krista iam a thi an nit duai anit in chu, kha van khopui nisa lum khai no na ram a khan leng an ta, i dor kam rai fan in Pathian an in pakin ai hoi pek rang suapui hei. In ka na ri zuk ai om rai tak mani. I chang nget rangin ne, i huam nget rangin kha khopui kha, i lut thei nget rangin Pathian ziang hein, ei lungril ei ngaituana hei hi, ritla ne thutakin ṭongṭai ei ta, ritla ne thutakin, ei ṭongṭaina kha Pathian in ne zomin, ei mane hin Pathian ritla in omin, ratna a nen ritlukin, a ziang ei fe tik tenan, ei ama ei inpak kumtluang thei rang anit ti chu. Ai fel ani. Daikot hei kha ri ong mai tang a ta, khar thlak khai no nia, zan reng reng om khai no nia, suapui hei tun hin zan ei ti hei hi. Ei ti ngai ni mak ima. Tak tiang mani, in pen tiang a hei suak viat rang, ei pen a hei na hei fe rang i lua khom. Meiser torch light var den ei choi no anit in chu, ei fe ngam i no ai nit. Tak tiang mani zu suak viat rang ei ti khom a, ei ti ai nit. A san chu zing ram ani ta, sualna ram ani ta, i ti omna ram ani ta. Hi ram a hin ritla ring amin ei leng thei no ai nit. Electric i rat tak tak hei, electric power sang tak tak hei an zuk i chok a. Khopui hei hi an zuk elin var a. Nikhomsela in kar hei, kongkar hei chu, misual hei an lei ri bik nawk a, a zingna mun a la om ngai sikin. Kha la zingna mun a khan misual hei an lei ri bik a. Mi hei tu hei mani chu an lei ruang a. Misual hei an lei kap thak ngai nit khopui hei khun. Nikhomsela kha van khopui rek a khan chu, tute em i ṭirang nei khai naw nia. Tuten kha muna khan thi nawk khai naw nia. Tuten kha muna khan ding thei khai naw nia. Rua khomin ei mawk khai naw rang. Phaivua rat khomin ei semin ning khai naw rang. Phaivua ṭitu ei khomin kha muna khan phaivua ṭirang om khai naw nia. Khuari a rit rang om khai naw nia. Kha khopui roinpui tak, Pathian roinpuina khopui a khan ei lut thei a ni tin chu, ramual a ei ding theina, ei mitlhi sawmna tin tin ne, lusun ri ngai a ei beidongna ngai hei khom hi ringil tang ei ta. Kha muna khan chu zalen tak khan Pathian inpak kumtluang tang ei ta. Inkana ei hoina, ei roinpuina ei ta. Ei lut tak tak a ni sikin, rizu lei thi usuapui hei, Pathian roinpuina mutu ne, Pathian roinpuina an puang suaktu, aman paktu ni nget rang a hin ei ringnun la nei ta. Ṭawngṭai tak tak ei tiu. Kha non chu, ramual hoina rizulin ei ning ei inbei a. Nungak tlangval ei khomin biakin sunga hin ei om laiin, ri vanram hi a taka chang rangin ne rizul ngai im? A taka changtu i ni rangin ni rizul tak taka ni inkhawm ngai chu a ni tim ti hi ri fia ranga poimaw tak a ni ti hi ei zuang i ti a ni. Ei program chu num mong tiang ei fe rang tak a ni ta. Ei puma Pa Jisu Krista Pathian roinpuina Pa khan ama riatna lam a ne, varna a ne, riat thiamna nangni pe se. Thutak ei zuang ir ngai hei, ei sirin dik naw la lai tin reng a thuneitun ne ngaidam sela. Ei sirin dikna lai hei chu Pathianin ṭhat ne vur pek sela. Mani lungsung chita riat thiamna dik tak i nei rangin, artla ri thiang, a thutak ri thup nen ri theitu kha ei reng ka chunga a tharin ne vur nawk se. Jisu mingin. Amen.